Nasa state of decomposition na kang madukaya ng hawak ang sarong lalaki sa mabakawan na porsyon sa salog sa sitio Dangkalan, Bangkeruan, Legazpi City. Alas 4 ning maagawng kang nakaliis na Sabado. Istorya kang parasirang si Sherwin Ate na nakadiskubre sa biktima. Mantang nagsisira, nakuha ang atensyon niya kang mabatang parong na nagsasangaw sa nasambit na lugar. Dangan kang hanapon, dumana tuminaraka sa iya ang bangkay kang biktima. Tulos niya man ining ipinaabot sa Karaman kan barangay. Sa banggi po, nagbaba akong mga alas 12, nagpangkyak ko. Tapos, ito, naglibot-libot kami, nagpapangkisira. Ay, naparong kang mabataunong. Ito lang sigurado kung niya tao. Kan sudah may naman natiyo sa parong, pinanini, pagraniyami, aling mo ito, uba man ang gadkibado, debrief na sana. Ay, ito, pag-ispati may tao, confirm tao. Iniling sa lugar, positive po na tao. Ipo, kami kuwan, sa ang pandok niya, medyo, niya, nasa state of decomposition na ini. Sigun sa tagapagtaram kang Legazpi PNP, na si Police Executive Master Sergeant Carlo Panya, huli sa sulot na relos asin vrip kang biktima. Tulos ining nabisto kan nabayang pamilya na pigsasabing ang 67 anyos na residente mangkang nasambit na barangay na si Jose Bongos. Basado sa impormasyon, Biyernes kang mga rigos ang biktima sa nasambit na salog, alagad day na nakauli pa sa saindang residensya. Nagluluwas man na mayong foul play o sinyalis na kinulgan ang biktima. Yung first cousin niya nagtaram duman sa agom, nagari sulog ning bado niya, garummga duman sarong pistan sa sarong sityo, duman sa tuwan. Sa presente, pigbibilaran na ang biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal